tatou fualaau faasaina, ia, e talitonu lava na ua avatu le faamatalaga, o ai e enforce ina le Tulafono. Pe tu i le 100 tausaga le falepuipui o le tagata i fualaau faasaina, ae a le enforce ina le protection, e mau taimi. Lea ua ave le aveai i le Ofisa Tiute, Borders, latou e puipuia, vaai le mea lea le enforcement lea e tatau ona fai. Lea foi ua ave le fautuaga i le Ofisa o Leoleo, o ai e enforce ina? Na e le o toe malolo le o raids ia ua fai. A o le a le mea la e maua mai? E matautia. E matautia. Momoe faatasi matua ma fanau ma mea ia. Ia, e matautia. Pei o le mea noa. Tatou iloa la ia le matautia o le mea lea ua tatou oo i ai. Aua e le nonofo pea outou ma outou fanau, e o outou fanau i aoga, affiliation ma isi tagata ma mea. You cannot see your children every day. O lou lena popolega faamatua. O atu i aoga affiliate, e foi maua mai o faiaoga isi tagata. Tagata faigaluega lelei. Tagata e le tatou te faapea e i ai e i ai mafaufau. A o le a le mea lea ua oo i ai? O le popolega tele lena. E foi e le i leva ona aveese atu isi tagata sa tai ulu i isi faalapotopotoga a le Malo. Tatou vaai loa lea, ua ese le trend o le mea lea sa i ai. A tau le mea lea o le fualaau faasaina i aso ia, pei na o le tumau lava e taua ai lava nai tagata tua, ia ma le aufaifaatoaga, aua o le taimi lenei, ua white collar le mea. So, e le tatau la ona tatou tilotilo, po o le a foi la le enforcement o le a fai, po o le a foi lava le Tulafono o le a fai, o le mea taua o le tatou aua lea e i ai le 10, e le i lalo ifo i le 10 tausaga. Ia, e tatau ona i ai isi vaega o le Tulafono, aua o lea ua vaai atu, o nisi o latou ia e maua, lea e masalomia, faatau fale, a o fale e nofo ai tagata matautia. Mansion. Faatau fanua. O lona uiga o le Tulafono, o a uma mea na maua mai faatauga o mea ia, e tatau ona cease. Ma la e vaivai taavale feoai. Ua tou silasila i taavale lea e feoai tagata nei lea e masalomia. I can't afford it myself. A o fea lea e sau ai le tupe lenei e fai? Sau mai le ola o tagata. This is blood money. A lea ua fai mai le Ofisa o Faamasinoga, 1200 tamaiti faaletonu mafaufau. Ia tau fai nei togafiti e poloketi ananafi i CDC. Tau fai ni fale e fai le rehabilitation mo tagata uma nei. A ua sosolo ia ale tou vaai i le aoga a Vaimauga ma uloulaga ai sa tau na fai mai luga o TV. Le loloa test tupu o laboratories ma mea. It's serious. It is serious. Ma e le tatau tatou faatamala i le mea lena. Lava le isi au sili mulimuli. E fesoasoani i nai tamaiti ia ua aafia i O le pathologist, o le e tatau ona i ai ni tatou tamaiti e tatau ona aoaoina i le tulaga lea. Ma e fua lava la i le manao o le tamaitiiti a le ave le course lea. But let's hope e le o toe mamao ae maua ni tatou fomai faapitoa mo le faiga o togafitiga. Ae o lo o i ai lava le avanoa e aumai e le Malo le tagata mai Fiti lea e faasoasoa i nai tatou faafitauli i nai tatou tagata ia maliliu i mea faafuasei ia ma umi ona taofi o latou tino.